Арчы айылгы дьиэтэ уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа холбоһук бырайыага. Айхал, бэйэ үрдүк айыларбыт, эһиги үрдүк ааккытын ааттаан Күн өркөн ууһа арҕаһыттан тэһииннээх Айыы хаан аймаҕа Айхал Мичил буолла. Айыҥат хаан аймаҕа алгыспытын ылынан түөнэ мөҥөн түһүлгэбитигэр түһэн ааспыттарын курдук, сүрэхпитин үөрдүөҕүҥ, уйгулаах чороону күөрэччи көтөҕүөҕүҥ, уһун туску туһугар уруйдуу-айхаллыы туойуоҕуҥ! Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги тойукпут күрэҕэ түөт түһүмэххэ арахсан ыытыллар. Ол курдук Бастакы түһүмэхпит биһиэнэ алгыстаах тойук диэн куйаар ситиминэн ыытыллыбыта. Манна уопсайа республикабыт үрдүнэн 35 кыттааччы күөн көрсөн күрэс былдьаһан бүгүҥҥү бүгүҥҥү түһүлгэбитигэр 11 кыттааччы кэлэн бастакы түһүмэҕи ааһан 11 кыттааччы кэлэн кыттаары ох курдук оҥостон туттан-хаптан долгуйа сылдьар буолуохтаахтар. Бүгүҥҥү түһүмэхпит иккис түһүмэх буолуоҕа. Ол эбэтэр Түһүмэхпит аата анал тойук, Саха СССР үтүөлээх артыыһа, Российскай Федерация култууратын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Семенович Федоровка анал тойук буолар. Онон бүгүҥҥү кыттааччыларбыт тойуктарын уһуна үс мүнүүтэттэн уһаабат. Онтон күрэх аата күрэх, күндү көрөөччүлэрбит ким бэлэмнээх, ким уһун тыыннаах, ким чөллөркөй куоластаах биллэн турар, салгыы кэлэр түһүмэхтэргэ ааһыаҕа. Финалга биэс кыттааччы тахсан эмиэ күөн күрэс сүөхтэрэ, күрэс былдьаһыахтара. Онон хас биирдии манна кэлбит кыттааччы, ыалдьыт, ыалдьааччы, биллэн турар дьүүллүүр сүбэ уонна күрэх тэрийээччилэрэ үрдээҕин диэн долгуйаллар уонна кэтэһэбит. Ол курдук тыл бэриллэр дьүүллүүр сүбэ председателигэр Афанасий Семенович Федоровка. Бүгүн сүрдээх үчүгэй балаһыанньаҕа киирэн олоробут. Онон саха норуотун сайдар кэскилэ кэхтибэтин туһугар өбүгэлэрбит барахсаттар ыллаан-туойан ааспыт кылыһахтаах ырыалара, кинилэр тойуктара, дьон дууһатын ылар үтүөкэн алгыстаах тыллара, сиэрдэрэ-туомнара Маны аныгы дьоммут ону көбүтэн, ону таһааран, дьоҥҥо-сэргэҕэ кэнэҕэски кэскиллэрбит кэхтибэт кэскиллэрин туһугар ыллаан-туойан, тойуктаан, дьон-норуот барыта үтүө санааҕа киирэрбитигэр биир олук буолла диэн этэбин. Онон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күҥҥэ эдэр дьоннор бэйэлэрин кыахтарынан, төһө баалларынан ыллаан-туойан көрдөрөллөрүгэр көҥүл биэрэбит. Махтанабыт. Тохтор тойук түһүлгэтин дорҕоонноохтук арыйыахха, көмүс кылыһах күөмэйбитин чөллөрүтэн биэриэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү республикатааҕы тойукпут күрэһин саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, республикатааҕы тойукпут күрэһин иккис түһүмэҕин саҕалыыбыт уонна биһиэхэ бастакы кыттааччыбыт Айар Кыдаана Сайдам кини Уу Алдан улууһун Тулуна нэһилиэгиттэн кэлэн кыттаары ох курдук оҥостон тутта-хаптан турар. Үтүө күнүнэн, дьэ, хас биирдии күрэххэ биллэн турар бастакынан кыттар долгуйуулаах буоллаҕына төһө долгуйаҕыный уонна бэлэмнэнии хайдаҕый? Оттон бэлэмнэнии чааһынан Мин бэйэм кыахпынан бэлэмнэннэҕим дии. Онтон уонна долгуйбат киһи диэн суох буоллаҕа дии. Мин биир долгуйуу баар. Эп, уонна кыттааччыбытын биһиги туох баар үтүө санааны эрэнэн тураммыт күөмэйин чөллөрүйдүн уонна кылыһаҕын бэрт кэрэтик таҕыстыҥ диэн баҕанаабытын этэбит уонна кыттаргар итиини баҕарабыт. Махтал. Охонооһой Семеновичка 12 16 17 сыллардаахха алгыһын уһуйааныгар үөрэммитим. Мин бу тойук бырайыгар кыттабын, бэйэбин тургутан көрөөрүбүн. Бэйэм былааны кыра эрдэхпиттэн тойугу олус сөбүлүүр этим, сөбүлээн истэр этим. Ханна тойук буолар даҕаны онно хайда эрэ атаҕым тириэрдибит буолааччы. Ытык-маны кибит Эн туола алааска Торолуйа үөскэҥҥин күөх эбэҕэ күөлэһийэ оонньоҥҥун уол оҕото ат кулун дойду тэбэр сүрэҕэр үөрэх билии ылаҥҥын бэлиэр 85 харгын санныгар улларадыаҥ айыылартын алтыһан иччилэргэ иитиллэн өбүгэлэртэн үөтүллэн аҕа халлаанныын алтыһаҥҥын ийэ сирдиин тэрийсэҥҥин сиэргэ туомҥа үөрэппит оҕо дьонноруҥ сир-сир аайы тараҕана тарадыйдылар. Ырыаҕын иһиттибит, дьиэрэтии. Хайдах эрэ тыынын тиийбэ курдук, отугаан аныгыскы туоххар тыыҥҥын көрүнүөххүн наада. Түөскүнэн тыына үөрэнимэ, искинэн тыыныахтааххын. Аны туран тылын кыратык чуолкайа суох, онон тылгын оҥорорун буоллар аныгыскы сайдан барыан этэ. Онон ырыаҕын үчүгэйдик ис хоһоонун биэрэр курдук толорорун буоллар диэн бааһыналаахпын. Махтал. Бастакы түһүмэхпит бастакы кыттааччыта хаһан баҕарар долгутуулаах буолар. Мин тон иһиттэхпинэ буоллаҕына төттөрүтүн тыына уһун диэн сыаналаатым. Ол гынан оттон биири бэлиэтии көрдөхпүнэ буоллаҕына бу тойук Охоной Хабеневскэ ананар буллаҕа диэн ну били кини дики били көрбөккүн аха туһаайан туойбутун буоллар өссө хаддара маннык ылынымтыы буолуо этэ диэн саныыбын. Олус долгутуулаах бэйэм хайдах эрэ арыый да атыннык ыллаан кэбистим дуу дии санаатым долгуйаммын. Уонна хайдах эрэ туох диапазоммун эмиэ хайаат кыра баҕайы буолла дуу дии санаатым бэйэм санаабар. Чэ, оттон оннук уонна оттон иһин ыллаатаҕым дьэ бастакынна. Биһиги иккис кыттааччыбытын уруйдуй халыы көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ Ньурба улууһун Өктөөбүрүскэй нэһилиэгиттэн Валентина Егоровна Сухаринова кэлэн кыттаары турар. Дьэ, бэлэмнэнии хайдаҕый, төһө долгуйаҕыный? Ой, мин наһаа долгуйабын. Онно хайдах баар кыахпыт баарына, хайдах бүгүн аһыллан туойарбытыттан тутулуктаах. Онтон эппитиҥ барытаттан туоллун, биһи эмиэ баҕа санаабытын этэбит, онно хитиини баҕарабыт. Олох туойбат этим урут. Ньурбаҕа олоҥхо олоҥхоҕо кыттар буоламмын онно үөрэтэн, уһуйан таһаарбыттарыттан ыла кырдьаҕастарым барахсаттар дьэ туой туойар эбиккин туойуһуккун диэхтэриттэн ыла дьэ туойа сылдьабын. Хаамай баҕа санаам диэн үөрбүтүм диэн Аппанаһы Минэбис еврейдээх күнү кэмигэр наһаа үчүгэйдик бэтэриллибит тойукка кэлэр биир бастакы баҕа санаам диэн кини элбэх ыччаты уһуйбутугар кини биһигини эмиэ уһуйарга үөрэтэн ааспыта. Онон буллаҕына онно махталбын биллэрэн ырыабын иһитиннэрээри кэлэн олоробун. Дойдуга одунахантан ыйыллан олонньолор ыйым оргой оргой сылайыты Кобулҕатта куолана тутар ыйым арыйасымнан киирите Ыйытым ыйыгар доҕоттор Саргы сылайар сакы уолу өрүҥ күнү көрбүтэ Уол оҕо борбуйун көтөҕүн этимэ иитинэн оччотоҕу дьоннорун үөрэҕин билитин этигэр ханыгар иҥэринэн улаппыты аҕата барахсан. Мынадыр толкуйдах оҕонньор этэ. Ол оҕотун батыһыннары сылдьан илимниирэ тулууру. Оччотооҕу бырдахтары тулуйарга табатыны дьоҕурун аадьуа кэпсиирэ. Өйүн-төйүн тотан, ситэн-хотон турбута. Үөрэх билэ ылынан, өркөн өйүнэн, үөрэх били тулуйар, үөрэҕин үөрэппит үтүө атыгыр. Бөгөҥөлөр үөрүүлээх күммүтүгэр орой айхал туойдахпыт буоллун ой Кылыһаҕын сүрдээх үчүгэй, Тоҥорбалы туойдун, биллэр ити. Ону айаххын үчүгэйдик атарын эбитэ буоллар, таарар тылын үчүгэйдик өссө чуолкайдык иһиллэрэ буоллар бэрт буолуо эбит. Аныгыскыга тылгын көрүнээр эрэ. Уонна оттон туох туттар быһыын сөптөөх, киһи кэрэхсиир киһитэҕин. Онон өссө тыыҥҥын түөскүнэн билигин да ылар эбиккин. Онон искинэн ыларга үөрэнэр, үөрэнэ сырыттаҕын дии. Онон дьэ кытаатан өссө тупсаран наһаа аһаҕастык буолбакка арыы хомуйа оҕус ыллыырым буоллар интэриэһинэй буолуо этэ. Махтал. Бу күөх ньурбалар кылыһахтара ураты олох киһи маннык сөрүүн сүөгэй курдук киһини маннык сылаанньытар. Ону истэн наһаа олус үөрдүм. Гынан баран буолна эн маннык таһымнаах тойуксут өссө эйиҥ холобур оҥостуохтара дии. Ол иһин ити урукку дьоннорбут биһиэттэрэ тыыннара наһаа уһун этэ. Ону билигин барын иһин хатыыр буоллубут, тойукка билин болҕомто уурулуннубут гынан баран биһи дьиэрэтиибитигэр доҕор. Дьиэрэтиигитигэр олох тыыны ылымаҥ. Үөһэ таһаардыгыт наһаа үчүгэй, онтон түһэргитигэр эмиэ тыыҥҥытын онтуккутун тута хөрөөҥҥүт түһэрэн, эн ону кыайаҕын, ону били аахайбакка быһылаах. Аны бу таҥаскытыгар эмиэ биһиги наһаа болҕомто уурааччыбыт, бу наар ыһыахтарга көрөбүт аҕай бу. Эн маннык таҥнан тураргын көрөн ба, ээ маннык гыныахха сөбөбүт диэхтэр, билин бу былааккын устан баран бастыҥалааҕа эбэтэр бастыҥалаах турбутуҥ буоллар өссө үчүгэйдик көстүөҥ этэ. Эп, аны туран, хоммут сахалыы наһаа үчүгэй бу сонноохпут, оноолоох, ону бу халадаайбыт аллараата көстүөхтээх. Бу былаачыйа курдук көстөр, ону буолна хоммут тыгар эбэһээт быгыахтаах былаачыйабыт. Ону бу биһи хахалар наһаа маанымсыйарбытын наһаа сөбүлүүбүт, ону көрдөрөн бу дьэ тугуун барытын наһаа үчүгэй илиинэн кэлбит. Ону билигин дьэ аны грамотнаскытын бу хөптүк хахалар хайдах былыр таҥналларын дьэ ыһыахтарга көрөөрүҥ эрэ, маннык сону сон таһынан былаачыйаат көстүөхтээх. Валентина Егоровнаҕа мин маннык диэн этиэм этэ. Оттон күрэх буолан бириэмэбит кылгас, ону ити бэйэҥ бэлэмнэммиккинэн бу курдук хоһуйуом диэн бу Афанасий Семенович ханнык кэмтэн кэмҥэ төрөөбүтүттэн хайдах улааппытын сиһилии хоһуйдун диэн этиэхпин баҕарабын уонна ырыан-тойугун үчүгэй, ону ити этиллибит сэмэлэри, этиллибит баҕа санаалары өссө ситэрэн-хоторон инники түһүмэхтэргэ ситиһилээхтик кыттаргар баҕарабын. Хаһан баҕарар күрэххэ итэҕэһэ быһаҕа этэллэрэ үһү. Ол биһи хаһан баҕарар биир сайдыыбыт ити туруга буолар. Ол наһаа үчүгэй үчүгэй бүгүн мин бэйэбин да билбэппин улахан тойуксут буоларым буолуо диэбэппин онон наһаа үчүгэйдик билет үчүгэй тыллары кыбытан туран үчүгэйдик эттилэр. Онон мин ити батым ити быһаабатын биһиги уларыттар буоллахпыт дии. Онно бу тойук күрэҕэ диэн Бу проект оҥоһуллубута наһаа үчүгэй, тэрийээччилэргэ барыларыгар махтанабын. Маннык гынан биһиги ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар уонна биһиги бэйэбит даҕаны ыллаабыппыт, туойбуппут барыта манна архыыпка хаалан хаалар буоллаҕа дии. Онон барыгытыгар ситиһиини, дьолу, үөрүүнү баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги күрэхпит үһүс нүмердээх кыттааччытын кытары билсэбит. Ол курдук Таатта улууһун Ытык Күөлүттэн улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин сүрүннүүр методиһа Иван Федотович Иванов кэлэн сылдьыттыр үтүө күнүнэн. Дьэ Иванан уус-уран оҥоһуктары кытары үлэлиигин, оһуохайдыргын билэбит, ыччаты кытары үлэлииргин билэбит уонна бу тойукка эн хас сааскыттан хыстыбыккыный? Тойукка кыра дэхпиттэн сүдүсаакка сылдьан эбэм миин туойар этэ, иһитиннэрэр этэ. Ырыалары, тойуктары гин. Онтон ылата сүрэхтээх бырбар хаалан идэ дьаҥта. Ол аата төрүккэр бар булла Төрүкпэр бар. бааллар. Эп онон дьэ бүгүҥҥү бастакы түһүмэххэр бүгүҥҥү күрэххэр эйиэхэ хитиини баҕарабыт. Көмөйүн чөллөрүттүн, кылааҕын кэрэтик таҕыстын диэн баҕанаабыт этэбит. Махтанабын. Тойук диэн оттон хас биирдии кэнчээри ыччакка тиийдин диэн үрүн холорук оҕолорбутугар үтүө холобур буоллун. Уоннаттан тойук арааһын, уоннаттан ылланыытын, кини кылыһахтаах үтүө эйгэтин дьоҥҥо-сэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрээри, көрдөрөөрү. Оннуттан сүрүн туга диэн оттон Афанасий Семенович Федоров киниэхэ сүгүрүйэн булар. Оннуттан былыр-былыргыттан эбэм хайыыр этэ, туойар этэ. Онон булаанан кини кини туойара билигин даҕаны өйбөр санаабар сылдьар. Биһи туох була сүрэхтээх бырбытынан бу биһиги төрүт өбүгэ аҕаттан илдьэ кэлбит үгэспитин, ырыабытын, тойукпутун илдьэ сылдьабыт. Оттон сүрүнэ диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө тойугу иһитиннэрээри. Ойолгулах орто туру дойдугун үрдүк мэҥэ халлантан айылар бытыттан анатылык ытыкманы алгысчыппыт өтөманы уйачын Харыңа қампа көк кытылын сәне семелей бәтім Тоғол сүрәҕэ төлөнө сүппэтин ытык сирин сириэдийэ турдун бүгүн өлөр өтө күннэр бэр чоронаманы иппин. тутаммын Ылагыстаырдах тылларбын аһынатагым буолуохтун. Үтүө киһибитигэр үрдүк далбан намтатын кырытын талананын эриң далай оломнонун мыс төбөтө тарыйбатын сыты талах охсубат Уонна ытык киһибэр чороон бэлэх туттарабын көҥүллэ. Улууччаҕа бурулуйда. Махтал үһэ махтал. Ырыан сахалыы бу бэйэлии таатталыы матыыбынан таһаардан сүрдээх интириэһинэй. Ити ырыаҕын өссө билигин эдэр киһигин, отугаан күн аайы быысталы биэрбэккэ ыллыы ырыттаххына өссө үчүгэй кылыһахтар, дьиэрэтиилэр тахсыахтарын сөп. Оннотон искинэн тыына үөрэн үчүгэйдик. Атын өттө барыта баар курдук туоххун артикуляцияҕын үчүгэйдик оҥоруоххун наада, оччо барыта табыллан иһиэ диэн. Онон эдэр киһиэхэ махтал, өссө даҕаны сайда туругура тур. Иван Федотович дьэ дьоһуннаах үчүгэй туох даҕаны кылыһах кэрэтин иһитиннэрбиккэр барҕа махтал. Уйбаан тылын-өһүн игин барытын иһиттим, тугун тутулун үчүгэй байтык оҥорбуккун гынан баран били хааччахпыт үс мүнүүтэ кыратык аһары бардыбыт, ону кэлэр ырыыга өссө көрөн дии ити бириэмэҕэ киллэрэн биэриэххин наада. Оннуттан эмиэ олус диэн сөбүлээтим. Өссө дьарыктаныахха наада. Бу кылыһаҕын, ырыан, тойугун өссө маннык көҥүллүк тахсарын курдук. Түһүлгэ хайдах көрдөрбүтүнэн тойук таҕыста. Онтон биир туга диэн били камера игин элбэх. Камера игин көрөр буолан киһи хайдара долгуйар. Долгуйар. Оттон дьүүллүүр үбэ уллаанан туох диэтэ ити бириэмэтигэр кыра уһаан баар уһаан таҕыста. Туох аайах биир мүнүүтэ курдук иһин уһаата быһыылаах. Охоноон минэ тыыныыга диэтэ, оннуттан биир эттэ үчүгдүк таатталыы тойугу иһитиннэрдэ диэтэ. Саамай сүрүнэ диэн туох онно сыттаҕа дии, тойук уратытын көрдөрүөхтээхпит. Оттон иһин толору ону иһитиннэрдим быһыылаах диэн аатым. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ төрдүс нүмердээх кыттааччыбыт Өлүөхүмэ улууһун Кыыллаах арыыттан төрүттээх Дьокуускайга олорор Олоҥхо театрын артыыһа Василина Васильевна Баланова тахсаары ол курдук оҥостон туттан-хаптан турар. Дьонтон Василинаттан итилэһиэхпин баҕарабын эн Хаха иһигэр хаамай уһун тыыннаах олоҥхоһуттартан биирдэстэрэҕин. Бу олоҥхо тойуга уонна бу каноннарга олоҕорбут тойуктар туох уратылаахтарый уонна туох уустуктардаахтарый? Уустугуттан хаалыаҕым. Уустуга диэн буоллаҕына олоҥхо тойугар төһө баҕарар уһатан кэҥэтэн туойуохха сөп. Манна буоллаанын бу билигин хааччахтааҕыттан халлан турабын. Ханыыр ханаабын толору бу үс мүнүүтэҕэ кыайан этиэм суоҕа диэммин. Ол хаамай миэхэ ыарахана. Ман биир тухха үс Бэйэҥ ханаағын түргэн соҕустук кылгастык бу батарыаххын наада. Көннөрү тойукка. Кылгас соҕустук киллэриэххин Тылыгар буоллаҕа дьоччоҕуна. Тылыгар. Онтон ырыатыгар туох уратылааҕый? Ырыатыгар оттон олоҥхоҥ киэнэ буоллаҕынан эн персонажкыттан, геройгуттан тутулуктаах буолла дии хайдах туойарыҥ, манна буоллаҕына эн бэйэҥ хайдах түгэҥҥэ туойаргыттан тутулуктаах. Сөп, махтанабыт уонна билигин киирэн толоро тойуккар эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Хайатар даҕаны көмүнүн чөллөрүйэн, кылыһаҕын кэрэтик таҕыстын диэн баҕа этэбит. Махтал. Артыыс идэтэ атын, туспа эйгэ буолар, оттон бу олоҥхолуур, туойар диэн олох туспа эйгэ. Ол иһин артыыс бу тоҕо кыттарый диэн элбэхтик истээччибин, олоҥхоҕо, олоҥхо күрэхтэригэр ону этиэхпин баҕарабын, артыыс диэн биһиги эһиги бухгалтердыыр, бу быраастыыр идэҕэ курдук туспа идэлээх дьоммут, оттон олоҥхолуур, туойар диэн олох туспа эйгэ буолар. Ол иһин бу манна кыттар дьоҥҥо дьону кытта билсээрибин, кинилэри туойалларын истээрибин, уопут атастаһаарыбын, кинилэртэн үөрэнээрибин кыттарга эмиэ санаммытым. Оҕонньор Оттомно састаргын омуннуктык туалыр өрөгөйдөх кэмиҥинэн үөрэн көтөн тураммын оһуордых тылыбынан үтүө санаабын тиэрдэрбин оройогонан түһэрэн этиҥ сыһынан киллэрэн ол дьэҥкэ киҥҥэнэн иҥэрэнэн ылыныахтан кэбээ Ойон тахсар көнөҥ оломогер олорсон тэйгэйэ сүүрэр ыйын тэтимнэрин тутуһан сиритэн силиҥ ситэре буоллун кыллантан тотолоҥ бөҕө буоллун айыһытын. буоллун. Василина бэйэн үчүгэй мелодиянан тойуккун таһаардын, кылыһаҕын сүрдээх баар эбит, ону кистии сылдьар эбиккин, ийэ кылыһаҕын уонна оттон туоххун айаҕын округлениета олох атыннык барар, тылыҥ үчүгэйдик иһиллибэт. Тылын иһилиннэҕинэ оттон тылгар үчүгэйдик туоххун өйгүн-санааҕын ууруоххун наада, атын өттө туттуу-хаптыы үчүгэй, онон буоллаҕына эйиэхэ махтал. Махтал. Биһи бу тойукка Василинаны көрбүппүт ыраатта уонна бэйэтин киһи көрөн да астынар бата чахчы саха киһи киэн туттар далбар хотуна. Кинини билик көрөгбүт курдук билин инникилэрбит хоннохторун арыйбакка туойбут буоллахтарына кини наһаа үчүгэй олох сыананы чуустуйдаан хайдах курдук охоноойу убаастыырын бартын хырайынан көрдүбүт дии. Итэҕэйдибит чахчы эҕэрдэлии кэлбит киһи бу турар диэн. Онтон бэйэм ырыаһыт, тойуксут буоларым быһыытынан дирижер буоламмын, хоровик буоламмын тыынарга болҕомтуурабын Василина. Эһиги тоҕо тойуксуттар бу түөскүтүнэн эппэҥнээн тыынаатый? Тыҥабыт сабардамыгар халгыны ылан бараммыт биһиги испит түгэҕэ бу тараһабыт үчүгэйдик үлэлиэхтээх. Ону биһиги тараһабытын үчүгэйдик үлэлэппэппит уотугар куоласпыт кырааската өссө маннык үөһэ күөрэйэн такыахтаан кыайан эһиги били харыстана хай туойаҕыт. Эн кыаҕыҥ баһаам буллаа дии. Ону олох бүгүн көрдөрүө дии санаабыт. Оны били бириэмэбитигэр хааччахтанаҥҥын дуу өссө кыаххын иһитинэрбэтиҥ. Василина Васильевна махтал буоллун. Эн туойбут оҥкулгун олус сөбүлээтим. Биир кэм бу курдук кутуллан бара турар. Тойук туга тыына, тойук тэтимэ ити бэйэҕиттэн тахсара үчүгэй баҕайы. Биир кэм кутуллар, биир кэм бара турар, бара турар диэн ити тойук диэн былыргы тойуксуттары этэллэр ди ыаҕастаах ууну кутан эрэр курдук ти ол тутула бар онон ити эн туойбуккуттун туойбуккун сөбүлээтим уонна ити бириэмэҕит хааччаҕыттан ити тылгыт өскөт кыайан тахсыбат быһылаах ону чэ инники өттүгэр өссө ситиһиилэри баҕарабын махтал махтал элбэҕи этэр санаалаах этим онтуойум буллаана Атын кыайан маннык үчүгэйдик хоһуйуллан таххыбата. Ол иһин кэнэҕэски өттүтүгэр хаатар уонча мүнүүтэ буолар эбитэ буоллар диэн мин баҕа санаалаахпын. Жюрилар буоллаанан үчүгэй байды күбэлииллэр-амалыыллар. Бу оттон кинилэр били көрөн истэн олороллор буоллаа дии. Ол иһин эмиэ бу санааҕын кыайан туохтаабатыҥ, ис кыаххын үчүгэйдик таһаарбатыҥ диэннэр сөпкө билиэтии көрдүлэр. Киһи Мин холобур олоҥхолуурбар наһаа өр буолан бараммын арыллабын, итинник кылгас бириэмэ иһигэр кыайан арыллыбат идэлээхпин. Ол иһин аны билигин тым бу маннык кылгас бириэмэ иһигэр тойукка арылларга дьаныһыам диэн тым бэйэбэр итиннэ диэн бэлиэтэнним. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саамай эдэр саастаах кыттааччыбытын кытары билсэбит. Кини Хунтаар улууһуттан төрүттээх, Дьокуускайдааҕы Мар Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледж Гаврил Колесов аатынан төрүт культура толорор ньымаларыгар уһуйуу халаатын иккис курсун устудьуона, уһуйааччы, уһуйааччыта Саха Республикатын культуратын туйгуна Элеонора Кулагиновна Соколова. Кини Вилена Илларионова диэн ааттаах, 19 саастааххын дии. Тойугунан хас сааскыттан дьарыктанаҕыный? Тойугунан кыра кылаастан хаҕалаан оскуоланы бүтэриэхпэр дылы. Оскуоланы бүтэриэххэр дылы дьарыгыраҕын. Хэп онотон хаамай эдэр хаастаах кыттааччыгын, манна ааттаах-хуоллаах тойуксуттар бааллар. Хайдах эр ханаа хомунаҥҥын күрэххэ кытта кэллигиний? Ким эйигин маннык күскэр күүс, сэниэҕэр сэниэптэй? Эйиэхэ. Бу туойаары туран наһаа долгуйабын. Долгуйарым отойааспат. Вот, это улахан дьоннору кытта тэн-тэҥҥэ киирсэн достойно тойуктаан аһыым диэханыбын. Маладьыас, уонна инник санааҕын отой даҕаны харыс даҕаны хамнаппакка билигин кирэҥҥин наһаа үчүгэйдик санааҕын сааһылаан, күөмэйгин чөллөрүтэҥҥин туойаргар. Баҕанаабытын этэбит. Мин тойугунан кыра кылаастан хаҕалаан бу оскуоланы бүтэриэхпэр дылы Зедгенизова Светлана Николаевнаҕа дьарыктаммытым. Ону иһиттэрэн бу Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка иккис курска фольклор салаата өрөөрүн сылдьабын. Бу күрэххэ кытта кэлбитим диэн бу атын улахан дьонтон сүбэ-ама ылаары уонна бэйэбэр опыт курдук буолар уонна айар-тутар дьоҕурбун тэнитиэхпин хайыннарыахпын баҕарабын. Бүгүҥҥү аналлаах күҥҥэ айылартан айдарыылаах алгысчыт үтүөтэ учуутал бастыҥа устыллах тойуксут. Сүгүрүйэр киһибит Оконой учуутал 80 биэс сааһын туолбут үтүө күнүнэн сахалыы сайаҕас ырыанан доллоһуйар тойугунан эдэр ыччат атыттан эҕэрдэлэн туойдаҕым буоллун өссө да үтүө сүбэҕинэн дириҥ билигинэн эдэр үүнэр ыччаты үөрэтэ такайа тураргар Чэгиэн чэбдик сылдьаргар ис сүрэхтэн баҕаран амалыйдаҕым буоллун. Уруй-айхал тылларынан анатаҕым буолуохтун. Хайта эрэ сэниэтэ оһохтук таҕыста быһыылаах, ол гынан баран отон кылыһаҕын үчүгэй, тыынын баар гынан баран сатаан тыыммаккын да тугуй, түөскүнэн тыынаҕын ээ. Ити урукку норуот ырыаһыттарын биирдэ истибэтин Марина Петрова, Мария Тогонокова, ким Каратаев, ким этэй Сергей Зверев, Николай Алексеев. Туох да дьаха элбэх норуот ырыаһыттара, былыргы ырыаһыттар туохтара фондаҕа саха радиотыгар онно симиллэн сытар. Бу урук биһи кинилэр ырыаларын нэдиэлэ ахсын истэр эбит этибит. Кинилэртэн биһи үөрэммиппит элбэхтик. Биһини оччолорго ким да тойукка үөрэппэт этэ. Тыынарга, кылыһаҕы хайдах таһаарарга барытын радио нөҥүө кинилэр куоластарын истэн ону тойуктуур буолбуппут. Онон ити радиолар кэскилбитин кэҥэтээрилэр, үтүө санааларын киллэрэннэр нэдиэлэ аайы биирдэ норуот ырыатын биэрэллэрэ эбитэ буоллар, кэлэр ыччаттарбыт кэхтибэт кэскиллэрэ кэҥиэ этэ дии саныыбын. Онон ити радионы дьон ырыатын үчүгэйдик истэ үөрэниэххэ наада. Онутун эдэр киһи инники кэскиллээххин, ыллыыр кыахтааххын, өйүн-санаан бу сахалыы норуот ырыатыгар бардаҕына бэйэтэ кэлэн иһиэҕэ. Онон эйиэхэ үтүөнү баҕарабын, барыта үчүгэй буоллун. Махтал. Махтал. Вилена Сунтаар улууһун Түбэйиттэн сылдьар. Кини Светлана Зельгинидзева уһуйуллааччыта. Бу Светлана Зельгинидзеваны билэҕит бары. Вилена куолаһа туохтан мааны, кылыһах олус үчүгэй. Эдэр киһи өссө сайдан иһиэ, барыта үчүгэйи эрэ баҕарабын эйиэхэ. Махтал. Олус диэн наҕыл тыла-өһө барыта хаддараманнык минньигэс үчүгэй баайдык киирэр дии киһи кулгааҕар истэ-истэ олоруох курдуккун. Огуматын мин санаабар бу туохха бу темаҕа дии хадда хараарыычча били хонөһөнөс эппитин курдук били хэниэ тоһуох курдук аха атын түгэҥҥэ эбитэ буоллар олох үчүгэй баҕайытык бассыа этэ. Туойарбын туойа сатаатым, наһаа долгуйдум а так сүрэҕим айахпытан таххыстатай. Вот онтон тойуктаан бүтэн баран ити эттилэр тылыҥ өһүҥ наһаа үчүгэй диэтилэр. Онтон Хэниэтэ суох баайдык туойдум диэтилэр. Сөпсөһөбүн. Өссө күүскэ хэниэлээхтик туойуохха наада дии санаатым. Үйэлэри ситимниир добун дуораан. Эһигиннигитигэр айыы тыына, айтыын. Былыргы былдьаһыктаах дьылларын быралыйар быраман мындаатыгар олук охсуулаах дьыллары буларыйар улаҕаа уорҕатыгар ойон тахсар күннээх орто туруу бараан дойду үөскээбитэ эбитэ үһү. Түҥ былыргы өбүгэм дирбиэн дарбаан кэмнэрин олоххо дьулулуу уруйдаан ордон кэлбит олоҥхо Улуу кутул байҕал түгэҕэ унаар куйаар халлаана олоҥхо, өйбүт өрөгөй чыпчаала тылбыт сытыы кылаана олоҥхо, улуу кутул байҕал түгэҕэ унаар куйаар халлаана олоҥхо, үс дойдуну үүйэ тутар үйэлэргэ аатырдар олоҥхо. Долгуйар олоҕун көтүөхтээх халгынын кэннибэр дьэ халларан туналхан ыйдаҥы атырыҥны сулуһун алыптаах ырыатын дорогонунан батыһан. Күндү көрөөччүлэр бит биһиги алтыс нүмердээх кыттааччыбытын кытта билсиэххэйин. Кини Нам улууһун иккис хомустаах нэһилиэгиттэн кэлэн иккис төгүлүн кытта сылдьар Владимир Владимирович Осипов. Дьэ, ханаабыккын отой хитиһэн баран барардыы хайаатар даҕаны кытта кэллиҥини диэн эрэнэбит. Оннуттан былырыҥҥы күрэххэ хайаспыккыный уонна былырыҥҥы күрэхтэн ханааларын хайдах этилэрий? Онон күрэххэ. Былырыыҥҥы күрэх оттон Улуу Куойуу аҕыс сылыгар анаммыта. Онно эмиэ бу курдук кэлэммит ыллаан-туойан барбыппыт. Онтон мин буоллаҕына хомоҕой тыллаах тойуксут диэн анал аакка тиксибит. Онтон дьэ туох ханааттан иккиһин кытта кэллигини? Хайатар даҕаны кыайан барардаах. Туох ханааттан кэлбиттиир буоллаххытына, оттон бу Афанасий Семенович миигин уһуйбут киһи быһыытынан биллэр. Инньэ гынан оттон кини бу быйылгы үбүлүөйдээх сылыгар хайаан даҕаны кыттарга ананан бигэ аналаах кэлэн турар. Хөп. Оннотон хайатар даҕаны уһуйааччыҥ уһуйааччыҥ аатынан буола турар тойукка күөмэйин сүрдүк төллөрүйдүүн, кылыһаҕын кэрэтик таҕыстын, тылын өһүн дьэ бэйэтэ кутуллан киирэ турдун диэн баҕа санаабытын этэбит уонна итиини баҕарабыт. Махтал. Бу тойук күрэҕэр былырыыҥҥыттан кыттабын. Былырыын Улуу Кыайыы 60 сылын кыайыыны уруйдуубун диэн күрэххэ кыттан хомоҕой тыллаах тойуксут анал аатын ылбытым. Быйыл буллаҕына уһуйааччым Афанасий Семенович үбүлүөйдээх 15 саастаах сылыгар бу 95-98 сылларга киниэхэ уһуйулла үөрэнэ сылдьыбыт буоламмын кини ытык сүдү талааныгар, кини дьоҕуругар махтанан тураммын бу быйылгы ыытыллар күрэххэ эмиэ кыттар баҕа санаалаах тиийэн кэллим. Ойот хотон ыйыгар айы серегер. Үктэнне айы ото оконой Охос эхеле сохоло отонох мөүөннэх айгыр сирин дойдум саха дьонун сарсыңҥыга сырдык сулуа буолан саха дьонун сиэрдээх олоҕун төрүт итэҕэлин тарҕата кэлэр кэнчээри ыччакка саха омук ырыатын тойугун сиэрин туомун иҥэрэ айдарылын наҕына буолуохтун Эбэлүөйдээх күҥҥэр сахалабытын сатаннын ылсыбытын тобустун орой айқал буол буол Сүрдээх үрдүктүк бэйэн туохтан арыый таһымнаахтык ыллаатын, ол гынан хайдах оҥоһуу тиистээхин тугуй? Суох. Тугу эрэ муннун икки тииһин икки ардынан тахсар дорҕооннор бааллар. Онтугаан көрүнэр эрэ. Оннутон атын өттө тыынын уһуна гинэ кэрэхсэбиллээх туоҕун тылын иһиллибэт үчүгэйдик. Мин истибэтим баҕа дьүлэй буолан дуу. Ол гынан баран тыл чуолкайдык иһиллиэн наада. Холобура, Гаврил Колесов сүрдээх тыла сибиинэйэн да ыллаата тыла барыта иһиллэр этэ тойугар. Оннук тойуксуттар былыргы тойуксуттар үчүгэйдэр этилэр. Онон тылгын-өскүн чочуйаргар чочуйбутун үчүгэй, ол гынан тылын үчүгэйдик чуолкайдык тахсыан наада. Онон аныгыскы туоххар холонуугар отугаан көрүнэрим буоллар диэн көрдөһүүлээхпин. Барыта этэҥҥэ буоллун. Эр дьоннор туойаллара диэн олох ураты киһи сыыстахтарына да ону көрбөккүн. Онон маладьыастар маннык түһүлгэҕэ эр дьон киириитэ улаата биһиги тойукпут дьаһайдан эрэрин дьэ бастаан тоҕо холоон дьахтар аймах туойаллар онтон дьэ үчүгэй буолан эрдэххэ бу дьэ эр дьоннор бэттэх кэлээҕит. Онон бу улаата тойук биһиэхэ таххан түһүлгэлээн эрэриттэн бу эһиги бу туоһугут эһиги эр дьоннор. Мин көрөр буолуона буоллахпына эн эдэр киһигин ол иһин орто кэрдиискэ сылдьаҕын. Онтон бэйэҥ өссө баһылаан бардаххына бу охсууларыҥ дэгэтэ, кэрэтэ элбиэҕэ дии санаатым. Уонна ити бастаан эмиэ ити профессионаллар бэл поклонну поклонну хаһан да туойумаҥ. Тойоххына звуккут дорҕооҥҥут сүтэн хаалар. Ол иһин сүгүн бартын туойан бүтэн баран биирдэ бокулуоннаан сүгүрүйүҥ диэммин ити мин эмиэ ырыа техникатынан иньэ диэн эһиэхэ сүбэлээргинабын. Уонна ити бу Охонооһой этэр этиитэ ити этэр батта хас биирди киһи хаҥата чуоккайа суох диэн. Ону доҕоттор биһиги сахалар наһаа баайбыт сүүрбэ аһаҕас дорҕооҥҥо эсчиллиитэ оҥордоххуна ити Охонооһой эппит итэҕэһинэн түргэнник сыыйа көннөрүөҕүҥ диэммин сүбэлиибин. Махтал. Владимир Владимирович, дорообо. Сүрдээх үчүгэй тойугу иһиттибит. Куолаһыҥ кэрэтэ, ырыаҕын тойуккун тиэрдиитэ олус үчүгэй. Уонна мин төһө истэрбинэн тойуккут тылын хоруйа сатыыбын. Ону инники өттүгэр уус-уран тылга, хоһуйу өттүгэр өссө санааҕын уурдаххына, тойугун, ырыан тойугун өссө тупсуо диэммин баҕа санаабын этэбин, ситиһиилэри баҕарабын. Хас биирдии киһи бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх, туһунан ис турукка киирэн ыллыыр-туойар. Хас биирдии киһи бэйэтэ ыллыыр ньымата, тойуга, тахсыыта олох атын. Инньэ гынан киһи киһиэхэ майгыннаспат. Ол курдук дальше бэйэлэрин туппут айар тутар үлэлэринэн үлэлээн, хамсаан, өссө төгүл бэйэлэрин сайынналаан, сайыннаран иннилэрин хоту бара турдуннар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги сэттис нүмердээх кыттааччыбытын кытта билсэбит. Кини Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж уһуйааччыта, Нам улууһун Түбэ нэһилиэгиттэн төрүттээх Надежда Викторовна Дмитриева. Надежда Викторовна 93-94 сыллардаахха Афанасий Семеновичка үөрэнэ сылдьыбытын диэн кэпсээтиҥ. Дьэ ол хайдах этэ, эйигин дьэ кини туохха үөрэппитэй? Аха, онтон Аха, онтон бүгүҥҥү түгэнинэн туһанаммын сүрдээх улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын уһуйааччыбытыгар Афанасий Семенович Федоровка бүтүн тоҕус сыллардааҕы НК-92, НК-93 диэн оҕолорум ыттан өйдүөхтэрэ. Аха, сүрдээх биһи таарылаахтык, наан тренердик үөрэтэр этэ. Афанасий Семенович лекциялара уонна практическай уроктара өрүү киниэнэ өрө көтөҕүүлээх. Уонна биһигини барыбытын наһаа үчүгдүк турукка киирэргэ, болҕомтоҕо киирэргэ, хас биирдии эттикпитин уонна өйбүтүн-санаабытын, тылбытын сааһылыырбытыгар наһаа үчүгэй биһиэхэ онно олох олуктаах, күн бүгүҥҥэ диэри туһанар олохпутугар иҥэриммит күүһү-уоҕу биһиэхэ иҥэрбитэ диэхпин баҕарабын. Онон сүрдээҕин долгуйабын, кини күрэҕэр бу кыттарым диэн мин киниэхэ истиҥ махталым. Сөп. Надежда Викторовнаҕа ситиһиини баҕарабыт. Онон хайатар даҕаны долгун өскөн үчүгдүк сааһылаҥҥын тойуктургар баҕарабыт. Махтал. Афанасий Семенович Федоров бу эдэр сааһыгар диэххэ дуу, Саха государственнай университетыгар саха тылын уонна төрүт культуратын факультетыгар сүрдээҕин диэн долгуйан туран үөрэтэн, иитэн, бэйэтэ чинчийэр үлэтин эмиэ саҕалаабыта. Бу күн көрсүүтүн сиэрин-туомун толорорбутун, ону тэҥэ тойукка, болҕомтоҕо, турукка киирэргэ хайдах курдук үөрэппитэ биһиэхэ олохпутугар сүрдээх дириҥник иҥэ сылдьар. Бэйэм төрүт культураны үөрэтэр киһи быһыытынан уонна бу кини ыйан биэрбит суолунан күн бүгүҥҥэ диэри ыччаты төрүт культураҕа, ырыаҕа, тойукка үөрэтэ сылдьарбыттан дьоллонон туран, үөрэн туран кини күрэҕэр кытта кэллим. Махталбын биллэрэбин, киниэхэ сүгүрүйэбин. Аҕыс илэх саҕалах аннырие дойдубут арҕаһыттан тэйиннэх аһыныгас санаалаах айы дьонун араҥаччылаа. аналлаах Көхсүттэн көнтөстөх көмүскэс санаалаах уйан иппит анал оҕолорун атыттан эҕэрдэтэ тот бүгүҥҥү күнтэн быйаҥнах күнү сарсыҥҥы күннэрин сардаҥалах буолуохтун кэлэр күннэрин кэскиллэх буолуохтун үүнэр күннэрин үйэлээх буолуохтун. Махтал ары ырыан туоһус. Айаккатын иһи сатаан кайтарааппаккыт. Сүйдүк доргуйан тахсар туоннар ээ туох дорҕоонно тахсаллара буолла. Аты уонна оттон кылыһаххын төһө баҕарар оҥоруоххун сөп. Ити кылыһаҕы наһаа да тохсубат баҕайыта. Төһөннөн аччыгыйдык оҕустаахха бэйэтэ кылыгыраан тахсар кылыһахтар эйиэхэ баар. Отугатын дьүөрэлээн таһаарарга эбитэ буоллар үрдээх үчүгэй буолуо этэ. Оннотон тыынарын сөп курдук, атын өттө таҥаһын, сабын үчүгэй. Онон буоллаҕына кэлэр өттүгэр ити уоскун иҥин таары дорҕооҥҥун толкуйдаар диэмин этэбин. Эйиэхэ өссө төгүл махтал. Махтал. Так, Надежда Викторовнаҕа сүбэ курдук этиэхпин баҕарабын. Уопсайынан тойук туойар киһи дирижерды уохтааһы оло прямо илиигит маннык турда, маннык инник олох көрөргө иҥин хочто суох. Оннотон артикуляцияҕа, кылыһахха үөрэниэххин наада. Тыыҥҥын онно контролланыаххын эмиэ наада. Хайдах эрэ ырдык алгыстаах маннык тыын кэлэр эһигиттэн киһи кырдьык бу алгыһы ылыныан, иҥэриниэн баҕарар. Манна буолан туох диэн этиэм этэ бу дорҕоон дьүөрэлэһиитигэр болҕомтоҕутун уураргыт эбитэ буоллар кэлин маннык кылыһах да таххытыгар дорҕоон үчүгэй бааты бэйэ-бэйэтин кытары дьүөрэлэһэн таххарыгар бу истэргэ өссө тупсуо этэ диэн хадырханыыбын. Тойукка маннык уопсайынан күрэххэ кыттыбатах киһибиппин. Мин наар араас тэрээһиннэргэ, араас фестивалларга, граница таһыгар тиийэ туойдаҕым дии. Онтон күрэх дьон олох атын эбит. Манна наһаа үчүгэйдик истэн болҕойон, эн хас биирдии тылгын болҕомтоҕо ыла олороллоро биллэр. Онно эмиэ тибили туойар киһи хайыыр эбит. Тылын-өһүн сааһыланан хайдах гынан өссө сырдыктык, дьиҥнээхтик эҕэрдэлээбит киһи диэн аныыр эбиккин. Биир өттүнэн эмиэ үчүгэй баайдык эттилэр, эйигиттэн сырдык кэлэр, онон биһи иһиттибит, итэҕэйдибит, онно эн алгыскын истиэхпитин баҕардыбыт диэн эттилэр. Онно наһаа үөрдүм, онно наһаа долгуйдум, онно наһаа махтанабын. Бүгүҥҥү тойукпут күрэһигин, күрэҕин ахсыс нүмердээх кыттааччытын кытары билсэбит Хунтаар улууһун Дьархан нэһилиэгиттэн төрүт. төрүттээх Дьокуускайга олорор Наталья Петровна Сивцева Күбэйэ дьүрүлгэн. Наталья Петровнаттан бэйэҥ бу Афанасий Семенович эмиэ үөрэнээччитэ буолаҕын, хас сыллаахха үөрэммиккиний, киниэхэ уонна кини дьэ ордук туохха болҕойон эйигин үөрэппитэй? Мин отон Хонооһой Семеновскай студент эрдэхпиттэн үөрэнэбин, 93 сыллаахтан. Уоннаттан бу кэнники алгыстаах аартык диэн эмиэ уһуйаанын бүтэрэн турабын. Үс түһүмэхтээх бу уһуйаанын, онон оттон бу быйылгы тойук күрэһэр убаастыыр, ытыктыыр учууталбар махталым бэлиэтин диэммин кыттаргаһананан бу түһүлгэҕэ кэлэн турабын. Хөп уоннаттан ааккар болҕойуохха күбэйэ дьүрүлгэн диэн. Дьүрүлгэн диэн тылыгар тохторой буоллахха бу ыллыыргын, туйаргын бэлиэтиир аат дуо диэн. Антон бу айымньылаах аат буолла дии. Ылыммытым сыл буолла буолан эрэр. Онон икки тугунан кэлбитэ. Оннуттан ити күбэйэ дьүрүлгэн диэн ото дорҕоон, төрүт дорҕоон, дорҕоону көтүтүү диэн. Ато күбэйэ диэн бэйэтэ күн оҕото күбэйэр диэн олиин ото иккини инник илдьэ сылдьыаххын сөп диэннэр ол ааппын били бэйэбэр чугаһатан ыллыҥ да ааттанан киирэн барбат буоллаҕыҥ дии биир сыл буолла итинник. Сөп. Наталья Петровнаҕа биһиги ситиһиини баҕарабыт. Уонна хайаатар даҕаны дьэ наһаа үчүгэйдик саһыланаҥҥын, күмэҥҥин оҥостоҥҥун киирэн үчүгэй баатык туойаргар баҕанабыт эбит. Былырыын эмиэ бу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах Кыайыы тойуга диэн эмиэ маннык бырайыакка кыттыбытым. Бүтэһик түһүмэххэ тиийэн айар куттаах тойуксут диэн анал ааты ылан турабын. Арчы дьиэтин иһинэн үлэлиир, айымньылаахтык үлэлиир, дьарыктанар өбүгэ ситимэ ансаамбыл салайааччыта буолабын. Онуттан дьоммор бэйэм ансаамбылбар сылдьар дьоммор холобур буолаарыбын, кыргыттарбын батыһыннараммын уонна эмиэ манна кыттарга санаммытым. Саргылардах саха норуотун албыннахай хатыгыр саха омук төрөҕөр төлөкөлөх түөрэҕи төрбүт ытык мыны кебет өбүгэлэр дьоннорбут үгэстэрин ситэрин кэнчээрилэр ыччаппыт кэскиллэрин тугар Албыннахай хакынан алгыстардах тойук тоҕойугар тиийэн кэлэн турамын Өгөс үйэлэртэн кэлбит сиэри туому иҥэринэн уһулуччулук учууталбар алгыстардах тойукпун утары хонноҕум буолуохтун. Орой тоско ой кыл мечел орой орой болохтон. Наташаны мин эрдэ үөрэппитим. Тыыныыга, куолас туруорууга отуоттан тииһим быыһынан ыллыгын дии. Уруккуун ханнык гына эмистин. Урук отон чуолкайдык ыллыыр этин. Онон холобура итигээн бу күннэргэ көннөрдөххө табыллар. Мууһун үчүгэйдик хамсыан наада. Дыхаанньым барыта баар, онтон тугун тыл иһиллибэт эмиэ. Ханан сыыйа туох сиэниллэн хаалар. Ону сиэниллибэтин курдук тылын-өһүн тахсан, өйгүн-санааҕын туохтаан туойдаххына тахсыаҕа. Махтал. Наталья куолаһа наһаа үчүгэй эмиэ урукку радиоҕа истэр тойуксуттар истэр курдук дии. Маны оҥоһуу иин хуох бэйэтэ бэйэтиттэн тахха турар. Тойохан эмиэ удьуордаан буллаа дии. Били киһи оҥоһуу кылыһах уонна оҥоһуута суох диэн киһи билэрэ. Аны туран ити биһи кылыһахпыт баарын эмиэ эппиппит Кылыһах кырыыланан-кырыылана алмаастан бриллиантище буолан таххыахтаах. Оны эн кырыыҥ элбэх паайы маннык кылыгыраан аны кылыгыраспыт атын-атын буолара эн, эн билин таһымнаах тойуксуккун. Һэ, болин буолан эһиэхэ ирдэбилбит эмиэ улахан бэйэҥ дьон бөҕөнү үөрэтэ сылдьаҕын. Ол иһин буолан бу дьырылатаргар түмүккэр иһин просто маны лүүстэрэ хамсыыр эбит диэбэт урукку ити кинигэ аахтахха. Оны эн наһаа үчүгдүк өссө маны дьырылатан эн ону ол кыаххын эми кыайан туһамматыҥ. Мин ону истибит эми күппүтүм. Аха, уонна бу дьиэрэтиигитигэр тоҕо эһиги болҕомто уурбаккытын наһаа дьиибэргиибин. Олох тыыҥҥытын ылымаҥҥытый, Наталья, эн миэхэ эмиэ дьарыктаммытыҥ. Дьиэрэтиигэ көҥүл ыларбытыгар биһи хаһан да тыын ылыахтаахпыт. Ону баһаалыста бүгүн бараҥыт ыла Сэргэ Сибиирэп тойугун истээриҥ, онно кини хаһан да тыын быһаҕаһыгар дьиэрэппэт. Оннук туойар дьону истэ да хоруммат эбит кини. Ону биһиги ол сыыһабытын бу хата бу НВКлар биһиэхэ бу наһаа үчүгэй биэриини оҥороннор, ону бары көннөрүөхтэрэ эһиилги дьарыкка, эһиилги күрэскэ оннук хуох буолара буоллар диэн. Наталья Петровнаны эҕэрдэлиибин, сүрдээх үчүгэй алгыс тойугун иһитиннэрдин. Биир кэм тахса турар, биир кэм кутулла турар, ырыалаах тойуктаах Хонтаар сириттэн төрүттээх буолаҥҥын тойугун сайдар, үүнэр уонна чочуллан иһэр диэн баҕаһынаалаахпын. Тылыҥ-өһүҥ эмиэ олохтоох, уус-уран диэн уонна эйиэхэ өссө үүнэн-сайдан үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Афанасий Семеновскай анал тойукпун туойан таҕыстым. Ото тугу бэлэмнэммиппинэн, туох тыл кэлэринэн тойугум таҕыста. Долгуйуу биллэн турар баар. Тоҕо диэтэххэ, ытыктыыр бастыыр уһуйааччыбыт көрөн олорор. Уоннаттан итиннэ дьүүллүүр сүбэ даҕаны эмиэ бары билиҥҥи кэмҥэ бу тойугу ырыаны, сахалыы ырыаны тойугу тута сылдьар уһуйааччылар, тойуксуттар кэлэн олороллоро били элбэх ирдэбили уонна эппиэтинэһи сүгэр буоллахпытчы бүтүн республика үрдүнэн көстөбүт. Тол да буоллар оттон бу түһүмэхпин туойан ыллаан таҕыстым. Оннуттан бары кыттааччыларга бу бүгүҥҥү бэҕэһээҥҥиттэн алтыһа сылдьар кыттааччыларбар хас биирдиилэригэр ситиһиини баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, тохсус нүмердээх кыттааччыбытын кытары билсэбит. Кини Хунтаар улууһун Кутанан нэһилиэгиттэн төрүттээх, Дьугуса куоракка олорор Антонина Саввична Алексеева. Дьэ, биһиги күрэхпитигэр кини иккис төгүлүн кыттар уонна бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, кини кыттааччылартан саамай аҕам хаастаах кыттааччы. Антонин Саввичнаттан итилаһыахпын баҕарабын. Бу күрэххэ иккис төгүлүн төхтөрүйэн тураҥҥын туох ыаллаах-хоруктаах кэлэн кытта тураҕыный? Мин уһуйуллааччы буоларым быһыытынан үбүлүөйдээх сылынан Афанасий Семеновиһы эҕэрдэлиир сыалтан уонна быйыл бу Үс хону гынар аттыгар оҕонньорбун кытта олорбутум биэһон сылым. Эҕэрдэлиибит. Аха, онон кини улуу киһи үбүлүөйдээх сылыгар кыттарбыттан биэһон сылбар как раз кыттабын диэн бэйэбэр бэлэх оҥосто сылдьабын. Бэлэх оҥостоору кэлэн Бэлэх оҥосто сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Антония Саввичнаҕаттан туох баар үтүөнү кэрэни баҕарабыт уонна дьэ санааҕын үчүгэй сааһылааҥҥын, күөмэйгин чөдүк чөллөрүтэҥҥин, киирэҥҥин дьэ туойан доллоһутан кэбиһэргэр баҕа санаабытын этэбит. Ситиини баҕарабыт. 2015 сыллаахха Афанасий Семенович Федоров уһуйааныгар сылдьан баран, алтан сааһым кэнниттэн тойукка уһуйуллан алгысчыт уонна оһуохайдааччы буолбутум. Афанасий Семенович оһуохайдыаххын сөбөбүт диэбититтэн тирэҕирэн, онтон бэттэх ити дьарыктана сылдьабын. Кинини эҕэрдэлиибин бу түгэҥҥэ сөпкө түбэспитигэр. Уһун дьоллоох олоҕу, дьон бөҕөнү үөрэттэ, оҕо бөҕөнү таһаарда. Ити ыһыахтарга эҥин туох да оһуобай үчүгэй алгыстары оҥорор. Дьүһүөлдьүттэр бөҕө таххан турар буоллар, ону көрөммүн наһаа үөрэбин уонна туох хайдабын ону көрөн. Сахарылыкыма сырдыта Ахырайылгы ахылыта Көмөл моха муньустаын Көтөҕүллүн иннинэ Ортотору дойдуга Оҕо буолан оҥоһуллун Охоной төрөтө Доҕоллах ыралык Дорҕоннордук тойуктаах Ытыктыра алгысчыт Ыһыктаргы кирэҥин Ыйын тутун биэрэччи Өбүгэбит үөрэҕин өрө тутан сайыннарды дьоһуннурутун махталын ылан тутан оһолоро Оһучуталбын дьэмин өбөлөйдөх сылынан эҕэрдэбин тиэрдэбиэн Оһоройхыл буолуохтун Баһыгырдыгым кеньяхы Уһун дьоллук Тупсубут, ырыан тупсан, быдан тупсубут урукутаар. Ол гынан баран тылгын, тыыҥын Ортотугар ылан кэбиһэҕин. Ону ортотугар ылбакка үргүлдьү тардыыгар уһуннук тардан кэбиһэрим буоллар үрдээх үчүгэй буолуо этэ. Ону аныгыскыгар тардаргын толкуйдуур буол. Уонна оттон туох диэн тыыҥҥын түөскүнэн ылаҕын. Искини ыла үөрэн эрэ баар кэлиэ оччоҕо дорҕоонун тахсара быдан үчүгэй буолуо этэ дии Уонна оттон аныгыскы туоххар үчүгэйдик дорҕоонноохтук туойдаххына махтал буолуо этэ. Антонина Саввична бэйэтэ ити истибикки курдук бэйэтэ маннык ис иһиттэн тахсар тойуктаах. Бүгүн олох оһуобай үчүгэйдик таҕыстан туота. Аха. Өссө салгы ситиһиилэри. Аха, кырдьык мин эмиэ олох туспа атын тугу иһиттим. Ырыаны олох ис-иһигэр киирэн хас биирдии тугун таһааран да ис-иһигэр олох дууһатыттан тахсар тугу иһиттим аха. Махтанабын. Дьиҥэр үс мүнүүтэ диэн кыра киһи кыайан сатаан батарбаккынан баран ото батара сатаатым. Дьүүллүүр сөбө оттон наһаа үчүгэйдик дьүүллүүллэр. Оны сөптөөх баай дьоннор кэлэн олорбуттар. Ол онтон мин астынным дьүүллүүр эбит. Уонна там эдэрдэргэ этиэм этэ, инникитин кыттыҥ, тойукка кыттар диэн сүрдээх үчүгэй. Уонна бу Афанасий Семенович үбүлүөйүгэр кыттыбыппыттан, уонна кинини эҕэрдэлээбиппиттэн онтон мин астынан олоробун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги онус нүмердээх кыттааччыбытын кытары билсиэххэйиҥ. Кини Уус Алдан улууһун Һырдаах нэһилиэгиттэн кэлэн кыттыыны ыла сылдьар Кондратий Федотович Герасимов. Кондратий дорообо. Дьэ оннотон эн бу төрүт культураҕа үөрэнэн бүтэр бытах буоллаҕын билигин оҕолору үөрэтэҕин бэлиэр үөһээ бүлүүгэ да буоллун Уус Алдаҥҥа да бараҥҥын билигин ыччаттары үөрэтэ сылдьаҕын ордук оттон ханнык бу фольклор көрүҥүн оҕолорго бэйэҥ сөбүлээн үөрэтэҕиний Оҕолорго фольклор көрүҥүттэн олох үчүгэйдик киирэр өс хоһооннор, номохтор, ону кытары буоллаҕына этэр буоллахха оһуохай тыллара, олук тылларын буоллаҕына үөрэ-көтө, күлэ-салса оттон үөрэтэбит. Онно оллаан оттон тойук олук тылларын эмиэ ол да буоллар таарыйан ааһабыт диэххэ. Онтон бэйэҥ тойугу хас сааскыттан толороҕунуй? Тойук тойук туойан хаалаабытым диэтэххэ бу кэнники диэххэ сөп. Олоҥхо күрэхтэригэр киирэммин ол онно дьэ бу олоҥхо персонажтарын туойалларынан ол оннук дьэ тойук диэҥҥэ сыстан күн бүгүн оттон бу күрэскэ кытта кэлэ сылдьабын. Хөп. Онута Кондратийга ситиһиини баҕарабыт. Хайаатар даҕаны сүүрдүк санааҕын сааһыланаҥҥын, күөмэйгин чөллөрүтэҥҥин туойан доллоһутаргар баҕарабыт. Махтал. Уйгу сирэ Уус Алдантан Сырдаах бөһүөлэгин айылгы сынньалар киин фольклор специалиһынан үлэлиибин. Онтон бу күрэскэ кытта кэлбитим диэн Оконоһой Семенович бу юбилейдаах аһылыгар үөрэ-көтө истэммин балаһыанньата кэлбитигэр кыттарга санаммытым. Дьылҕа хаан ыйааҕынан буолуо дуу, хайдах дуу, ол да буоллар бэйэм билбэккэбин кылгас бириэмэ иһигэр бу заявканы тутан бүтээри олордохторуна бэйэбин холунан көрүөххэ диэн ыытан көрбүтүм. Онно оллаана үрдүк үөрүүбэр быллааныта киирбиппин диэн үөрүүлээх быһыынан истэн бу кытта кэлэн олоробун. Ким бэлэмнээх, ким быдан быһый тыллаах, өс хоһоон өттүтүнэн мындыр киһи кыайыаҕа диэн. Онон буоллаҕына ким бэлэмнээх ол кыайдын. Орто барын дойдуга оҥоллон кэлбит ытык кэбит ойголах өрөгөйдөөх көнөгөр ылын тойон өрдөхпүт буолуохтун. Bir дойдулаххытын эҕэрдэтэ тут. Дөпсөн ытык сирин уолугар эҕэрдэлэх тойукпун эттэҕим буолуохтун. Ыарахан ыар сылларга төрөҥҥүн окко түспүт сэрэбэйин бу күн бүгүҥҥүгэ диэри саха саарынын Саханы аттатаҥын төрт саханы уһатаҥын инникилери ыччатын солун сырдатаҥын Күн көрсөтүн оҥороҥун бүгүн өлөр көмөр эһиги дьоннорум саха төрүт тылын сөргөтөҥҥүт Итэҕэлбит өрөгөйүн буолаҥҥыт биһиги эдэр ыччат үөрэтэн такыллан Кэллэхпит Кондратий Аамастан иһитимээр уон тойуккун кылыһах тахсан эрэр өссө үчүгэйдик тахсыан наада. Так туоххун артикуляциян олох мөлтөх, тылын-өһүн олох иһиллибэт. Ону хас суох итигээн артикуляцияҕар күн аайы ыллыахха наада. Күн аайы ыллаатаххына туох барыта тупсан иһээччи. Онон кытаатаҥҥын өйгүн-санааҕын ууран тураҥҥын тойук тойуктуурбун диир буоллаххына күн аайы ыллыахха наада, оччо бэйэтэ тахсан иһиэҕэ. Махтал. Көрөгүй курдук эмиэ бу Кондратий хаҥа эмиэ таххан эрэр наһаа баҕалаах ыччаты көрдүбүт. Бу олох биир да кылыһаҕа суох оҕо маннык туойуон сөп диэн көрүөххүтүн сөп. Бэйэтэ баҕатынан уонна техникатын хатыыр буолан учууталлары наһаа истэр, наһаа элбэххэ үөрэнэ сылдьар оҕо. Онон дьэ билигин таһымын билигин биһиги бу улахан телевизор нөҥүө көрдүбүт, онтон дьэ таһыма хайдах буолан иһэрин сорохтор таһымнара таххан иһэр, наһаа үчүгдүк хайдыбыттарын көрдүбүт. Онтон бу Кондратий мин истэммин үөрдүм. Урут маннык туойарын мин истибэтэҕим ырааттаҕа дии. Көннөрү үөрэппитим эрэ. Ол техникатын туһанан ону өссө атын наһаа интэриэһинэй уонна ити бүтэһигэр өрөгөй тойугун курдук таһааран күүһүрдүбүтэ наһаа үчүгэйдик иһилиннэ дии. Уонна Охонооһуйук өрөгөйдөөн кинини юбилейигэр кэлбит буоллаххына эн кинини туһаайан көрбүтүҥ буоллар өссө кэрэхсэбиллээх буолуо этэ. Кондратий Федотович эҕэрдэлиибин. Куолас мааны кылыһах диэн кылыгыраан олорор. Өс эдэр киһигин уонна бу били уус киһи илиитин араарбакка уһанан иһэрин курдук эн өссө бу ырыаҕын тойуккун чочуйан, ыллаан-туойан истэххинэ өссө бэйэҥ саҥаттан саҥа оҥкулу баһылыаҥ уонна бэйэҥ туойар оҥкулланыан диэн баҕа санаабын этэбин. Онон инникитин үүнэн-сайдан ис диэн баҕа санаабын этэбин. Наһаа диэн сөбүлээтим, астынным. Ис сүрэхпинэн олох бу Охонооһой күрэҕэр кэлэн кытта сылдьарбыттан үөрэбин. Онтон бэйэм ити туойарбар бүтэһигэр чөллөрүйэн дьэ арыллан испитим диэххэ сөп. Онон буоллаҕына ити кырыымчык бириэмэ иһигэр тэһин үчүгэйдик хайаатым быһалаах, таһаардым. Дьүүллүүр сүбэ буоллаҕына, отон кыдьык хөпкө эттилэр. Артикуляция түтүөр элбэх киһи этээччи, тылын олох биллибэт, өйдөммөт диэн. Ону буоллаҕына дьэ билинэбин. А так, отон эрдэ кыдьык туойбатах киһибин, ыллаабатах киһибин, ону буоллаҕына дьэ бу кэнники 4-5 сыл иһигэр буоллаҕына дьарыктанан-дьарыктанан оттон бэйэбин иһин бу маннык ааттаах тойуксуттары кытары тэҥҥэ күөн күрэс күрэхтэһэ дьарбыттан диэн үөрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү иккис түһүмэхпит 11 нүмердээх бүтэһик кыттааччыбытын кытары билсиэбит. Хаҥалас улууһун Арчы дьиэтин норуот айымньытын киинин салайааччыта Покровскай куораттан биһиэхэ Лидия Васильевна Харитонова кэлэн кыттаары ох курдук оҥостон долгуйа аҕай турар. Дьэ, Лидия Васильевна, оттон хаһааҥҥаттан тойуктугунуй? Мен оттон оскуола ааспыттан тойуктугун. Аха, оннотон итэҕэли кытары итэҕэли тарҕатааччы буоларын быһыытынан, сиэри-туому сырдатааччы буоларын быһыытынан, бу итэҕэл уонна сиэр-туом өттүттэн көрдөххө тойук туох буолталааҕый? Тойук оттон алгыс аныыр буолла. Биһэттэн айыылар истэллэр тойук ырыатын. Ол иһин алгысчыт эбэһээт туойуохтаах диэн ханалаахпын. Оччоҕуна айыыларга тиийэр. Сөп. Дьэ уонна Лидия Васильевнаҕа биһиги ситиһини баҕарабыт. Санааҕын үчүгэй сааһылаан, долгуйбуккун аһардан, долгун өскүн барытын үчүгэй баҕатык сааһылааҥҥын тиийэн туойан доллоһутаргар ситиһини баҕарабыт. Онтон бу Афанасий Семенович үбүлүөйдээх сылыгар маннык проект балаһыанньата таххыбытыгар наһаа үөрдүм. Иккис күрэс Афанасий Семеновичка ытык киһибитигэр анаммытыгар туох баар биһиэхэ саха итэҕэлин тарҕата сылдьар дьоһун киһибитигэр аатын ааттааммын оттон бу устуоруйа эмиэ киириэм диэн бу проекка кыттарга сананным. Балаҕаны тэрэннэр нэһилиэгин дьоно сүргэлэрин көтөх бүттэрэ. Бүөдэрэптэр дьиэ кэргэн аҕа баһылыктара күҥҥэ көрбүт уолчаныан өлбөт үөстээх буола улааттын диэн оҕомос диэн атынан сүрэх тэбитэ. Лилия Васильевна урукуттан ыллыргын истэр этим. Билигин сүрдээх улахан куоластаммыккын доргутан түһэн бу киһи туор уйадыйар гына ыллаатын кылыһаҕын үчүгэй тыыҥын кырата туох көннөрүнүөххүн наада тылын син иһиллэр онон бу күрэхтэһиигэ өссө барарым буолуо онон кытаатаҥҥын сиэргин туомҥун оҥороргор бэлэмнэн махтал. Лидия Васильевна былырыын эмиэ кыттыбыта. Дьэ былырыыҥҥыттааҕар тупсубуккун чахчыта. Куолас киэҥник аһыллар буолбут, кылыһах эмиэ баар. Онон салгыы ситиһиилэри баҕарабын. Бүгүн буоллаҕына 11 кыттааччыда 11 тойугу иһиттибит. Мин санаабар барыта атын атыттар. Бу манна бу бүтэһик буоллаҕына кыттааччы олох өрөгөй бэйэтэ туспа өрөгөй өрөгөйдөөх бэйэтэ түмүктээн эрэр. Манна мин олох драматизмы көрдүм. Бэйэтэ олох хайдах хаҕаламмытын төрөөбүтүн диэти олох истээччи болҕомтотун тардан барда тардаҕын онтон буоллаҕына били эн эрэйин хараҕын били оонньуутуттан дигин дии эн сыһыанын бу туох эрэ бу событиеҕа сыһыанын барыта маннык киһи көрө олорор ол гынан барыта биир тугум диэн били били ол драматизмҥа тылы өйдөөн истибэтэххинэ били тугун хайаан хаалар курдук ыһыллан хаалар да халгыы хайдах буолла тугуй диэн били ол иһин тылгар өскөр үчүгэйдик болҕомтууруккун наада буолуо. Онтон мин сүрүн өйдөбүлүнэн бу орто дойдуга Афанасий Семенович кини төрөөһүнүн туһунан туойдум. Тоҕо диэтэххэ, ол күн интириэһинэй диэн орто хаастаах дьахталлар, түөрт биэстээх дьахталлар төрөөбүттэр. Ону мин интириэһиргээммин ити кырдьык даҕаны бу сэрии буола турар бэримитигэр өссө уол оҕо төрөөбүтүгэр нэһилиэгин дьон хайдах курдук үөрбүттэрин игин ити ойуулааммын аны аҕата буоллаҕына оҕолоро өлө тураллар эбит ол иһин буоллаҕына өлбөт үөстээх буоллун диэн ити Охоноой диэн ааты иҥэрбитин итини бартын сүрэхпинэн быарбынан ылынаммын кылгастык тойукпар ойуулаан көрдөрдүм. Алгыстаах тойук сиэр-туом олуктара өрөспүүбүлүкэтээҕи тойук күрэһин кыттааччыларын биһиги бүгүҥҥү түһүлгэбит килбэйэр киинигэр көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит, тылы биэрэбит биһиги бүгүҥҥү күрэхпит дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлигэр Афанасий Семенович Федоровка. Убаастабыллаах кыттааччылар, убаастабыллаах көрөөччүлэр, дьүүллүүр сүбэ дьоно. Бүгүн үтүө күн буолла саха норуотугар сахалыы дорҕоонноох куоластаах тойуксуттар кэлэннэр күрэхтэспиттэрин үөрэ-көтө көрдүбүт. Көрдүбүт кинилэр хайта бу орто туруу дойдуга бэйэлэрин саха норуотун тойугун истэригэр иҥэрэн, өйдөрүгэр-санааларыгар түҥэтэн, ыллыы-туойа туралларын киһи астына көрөр. Ол гынан баран урукку былыргы өбүгэлэрбит ыллаан ааспыт ырыалары ырыаларыгар хайдах эрэ ырааҕынан оҕус тиийбэт курдук. Ол гынан баран эдэр дьоҥҥут онон тиийи бу өбүгэлэргит ырыаҕытыгар тиийиэхтэрэ диэммин сүрдээҕин эрэнэбин. Дьарыктаныахха наада. Элбэхтик оччоҕо куоласкыт, тыыҥҥыт барыта кэлиэн сөп. Эһиги тыыҥҥытын сатаан ылбаккыт, умнан испиккит, артикуляцияҕа сүрдүгүллээбэт, инньэ гынан тылгыт иһиллибэт. Онон буолла итини барытын көннөрүнүөхтэрэ диэммин ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Онон долгуйуман, куһаҕанна эттэ диэҥҥит киһи итэҕэһин эттэҕинэ киһи сүргэтэ көтөҕүллэр, оччоҕо өйгүт санааҕыт ырааһыран барыаҕа. Онон ырыаҕыт тойуккут өссө сандаары иккис түһүмэххитигэр тиийэҥҥит тупсуо диэммин эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, күрэх буолан баран син биир кыайыылаах, хотторуулаах баар буолар. Онтон биһиги күрэхпит санатан этэр буоллахха түөрт түһүмэхтээх, үһүс түһүмэхпитигэр биһиэхэ тута хоһуйууга ааспыт кыттааччылары этэрбин, ааттыырбын көҥүллэҥ. Ол курдук Таатта улууһуттан Иван Федотович Иванов, Василина Васильевна Баланова Өлүөхүмэ, Владимир Владимирович Осипов Нам улууһун иккис хомустааҕа, Надежда Викторовна Дмитриева Нам улууһун түбэтэ, Наталья Петровна Сивцева Күбэйэ Дьүрүлгэн Хунтар улууһун Дьаархан нэһилиэгэ, Антонина Саввична Алексеева Дьокуускай куорат Хунтаар улууһуттан Кутанзаттан төрүттээх, Кондратий Федотович Герасимов Уус Алдан улууһун Һыырдаах бөһүөлэгэ, Лидия Васильевна Харитонова Хаҥалас улууһа. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Үһүс түһүмэххэ ааспыт кыттааччыларбытын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги Өрөспүүбүлүкэтээҕи тойукпут күрэҕин иккис түһүмэҕин түмүктүүбүт. Үһүс түһүмэххэ көрсүөххэ диэри.